Ya, bukan hanya ini doang, apa sih namanya, teknik itu aja. Iya. Serangan luar bisa, kalau serangan dalam. Ini saya mau tanya. Semua apa saja, ada luar ada dalam. Masa cuma luar doang punya, di dalam kagak punya. Satu lagi. Aneh. Kurang bagus tadi. Ya iya, seimbang lah, ada siang ada malam. Ada Ramadan, ada Nggak mungkin makan kulit doang. Malu makan kulit doang. Ya kagak bisa, bukan kagak bisa, bisa. Masa harus detail banget. Itu bukannya detail banget itu. Tapi paham nggak? Apa? Harus ada isinya. Isi apa? Ya, apa ya? Itu maksudnya apa sih, Bang? Teknik lah. Teknik apa? Kalau gue beda, Jan. Kalau lu bilang teknik, teknik apa? Ada sesuatu panjang kalau gue mah. Karena lu belum paham. Ini tapi Apa? Kalau orang kan tenaga. Itu. Yang disebut disebut gimana sih, Jan? Pandangan lu deh. Nah, emang tenaga dalam butuh dua kebutuhan? Bang Ipul, masih nanya galinya kemana? Gua malu. Ya, begini jadi manusia. Kalau kita dasarnya perlu, perlu nih, kita cari, Jan. Udah kita tahu kita dapetin. Tuh. Kita udah temu, udah, gue udah dapet belum? Ibaratnya gini, udah dapet, Bang, luar doang, dalam belum. Nah, sekarang ngomongin nih. Tuh. Apa katanya? Ada jangan diapain tuh, itu? Oh, direvisi.